ini tempat berobat. Masih menunggu antrian teman-teman. Ini antrian kita teman-teman. Masih menunggu. Masih menunggu. Masih di tempat pendaftaran. Sekarang giliran kita. Tuh, kami lagi ketemu dokternya. Dokternya lagi meriksa. Lagi diperiksa dokter. Lidahnya dibuka, nak. Mulutnya bawa. Nah, bilang A gitu. Suaranya mana? A gitu. Kok nggak usah malu-malu, nggak bisa lihat. Turunnya sakit nggak? Enggak. Udah 3 harian ya, udah ada minum obat belum dia? Lagi diperiksa dokter. Batu pileknya 3 hari lah. Dokternya masih menulis resep. Sabar, tunggu antri. kamu banyak-banyak minum dulu, tapi bukan minum es ya, biar cepat sembuh. Oke, ini berapa? Boleh? Sudah dapat resepnya 1 teman-teman. Kenapa ya? Ukur tinggi. Lagi diperiksa teman-teman. Kakaknya nggak kelihatan. Nggak merah lagi. Dokter lagi diperiksa teman-teman. Pinjam dulu yang punya kakaknya tadi resepnya. Dokternya lagi menulis resep teman-teman. Kakak kan udah gede. Nih, kakak pegang. Tuh resep punya kakak sudah selesai. Ini tinggal lagi punya adik teman-teman. Berarti adik nggak bisa minum 4. Dokternya cantik. Itu lagi nulis resep untuk adik. Kalau adik ke sekolah belum, berapa umurnya adik? Oh, jadi ikut di sana. Masih menunggu, dikit lagi selesai. Ini obat yang adik, pegang dulu. Resepnya sudah selesai. Ini dokternya masih meresep untuk bundanya. Saya teman-teman, terima kasih dokter. Perjalanan menuju ngambil obat teman-teman. Mau nebus resep obat, menunggu antrian lagi. Udah tahu mama. Menunggu resep obatnya di sini teman-teman. Di sini teman-teman ngambil obatnya. Ini adik juga sakit teman-teman. Adiknya demam juga. Ini di sini ngambil obatnya teman-teman. Menunggu antrian lagi.
Ini tempat kami berobat. Masih menunggu obat. Obatnya agak lama. Masih sabar menanti. Satu teman ya, Bu. Ya. Makan satu juga ya. Ya. Oh. Tunggu. OTW cari makan. Kita mau makan model. Ini modelnya Mang Jai. Nih. Pesen. Kenapa, Mak? Aku nempel. Kapal selam. Kami lagi pesen kapal selam. Kapal selam Mang Jai. Ini teman-teman rekomen banget. Ini kami lagi pesen. Nih, tunggu pesanan datang dulu ya teman-teman. Pesanan lagi dibuat sama mbaknya. Tunggu ya teman-teman, kami makan dulu. Iya. Sudah datang. Tuh pempek kapal selam teman-teman. Selamat makan. Kami makan dulu. Kami makan dulu ya. Selamat makan. Ini pempek kapal selam. Ini model kapal selam juga. Ini ada cabai. Ini suka teman-teman. Selamat makan teman-teman. Kalau teman-teman mau, ini model Mang Jai teman-teman. Kau pengen nih ya, aku makan Eka, tapi aku tidak berani. Makan apa, Nak? Sebelum pulang kami ke kebun dulu teman-teman. Kami main ayunan. Kami main dulu, lihat Pak D kami main HP. Kami main ke tempat om kami dulu teman-teman. Dulu juga, Om. Main ayunan. Pikir aku untuk kakak situ, Nak. Mainan ayunan dulu. Dari mana air nih? Masuk lagi ke Pak D. Kami main-main dulu. Ay, panas deh kan. Jangan Pak. Wah janji bunga tuti lu untuk ya kan kau pasar. Aku janji Ke sini dulu. aduh satu. Kita lihat masuk. Ayo lah. Udah masuk ah. rumah yang mau dibangun. Ya nih masuk. Cerita. Mainan ayunan lagi. Ini suasana di kebun teman-teman. Mak. Basah ada itu nak. Enggak, weng. Sangat damai seperti ini. Jangan kuat-kuat. Jangan kuat-kuat nanti. Zuhur kakak. Zuhur. Asiknya main ayunan.
Jangan kuat-kuat. Pulang dulu, Happy. Ngambil bunga ilalang dulu, teman-teman. Sebelum pulang, teman-teman. Ini bunga ilalang. Seperti ini, teman-teman. Untuk main masak-masakan nanti, teman-teman. Ini bunga ilalang. Seperti ini. Sudah? Nih. Main bunga ilalang, teman-teman. Ini jalan menuju pulang lagi, teman-teman. Seperti ini, teman-teman.